Mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa ũkava wa kelĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Mũka Nene, na kwatha kana nĩngwĩtha ndĩsyokethya na Sasha, na nĩwavika kenda ũsethĩa twakunĩkĩla maũvoo ala me mathangũnĩ, na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 26 mweinĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na mokonĩ makwa nĩ na ĩthangũ ya The Standard. Mbete, good morning. Yes. Good morning. Nĩ mũseo? How are you? Nĩ mũseo. Ndũkasema nĩwakoma na maandamano ũkĩte wĩanĩ ũmũnthĩ? Aye. Nĩwĩsĩ nĩta ũkangie katinange. Nĩwĩsĩ ũkaa ĩtina kidogo. Komwe. Nĩvatonyeka maketha mekw'o. Ĩno nĩ vena mũvĩtũkano wendee na ĩyo kwĩ maandamano, na ĩndĩ vena mũvĩtũkano wendee kũkũsĩwa nthĩnĩ wa sekta ya maũndũ ma ũkui. Amwe katĩ wa ala manatwaĩĩsye ũneenany'a mayasya kana meneanĩwa, na angĩ mayasya kana mainakonw'a ũneenany'anĩ. Na kĩtuminĩ kĩu nĩmavangĩte maandamano moo. Nĩ na wĩkwatyo kana wamũkie nesa ngalĩko ĩla yonthe waendee na kũtwĩloela. Nĩtawa Salisha Betty Wambua, nĩthĩwa ndiũkũnengelelye maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Aya, tũvalike na ĩndĩ headline ya The Standard, maandĩkĩte "Stop blame game and work." Na ĩndĩ nĩ visa wa President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta na President wa oyu, William Ruto. Na yu kwĩ ĩyo Uhuru nĩwũkie ĩngĩ na ta kĩthĩo, akima mũno President William Ruto na silikalĩ yake. Mwekana ina ngewa ino sya kwilĩĩla andũ sijui kyaũ kyaũ. Thũkũmĩai Akenya, na mwekana na maũndũ asu. Ĩngĩ nũkanisye Akenya, kana nũlilikanĩthye Akenya mũno aa ma kĩĩmanĩ, kana nĩwamakanisye maikasakũe President Ruto, na mayĩ matũ, nĩ mbaa matũ, na yu mwaĩlĩte ũsyokeleela mavĩtyo ala mweekie ĩla ĩngĩ. Na ĩndĩ twĩkwate kana kyumwanĩ kĩu, ateti ma Kenya Kwanza, o ũndũ ũmwe na ala angĩ, nĩ akina Farouk Kibet, meekima Uhuru ta kĩndũ kĩngĩ, na ĩndĩ maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard. Na ĩndĩ maũvoo asu namo manengetwe ũito nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Daily Nation. Why Uhuru has renewed war on Ruto. Na ĩndĩ eweta kana yu ngalĩko nĩ ya Kenya Kwanza methĩĩtwe meitũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa nake nĩ Uhuru Kenyatta kwa kĩla ũkwetwa kana ethĩĩtwe aithingithya kana shaking the presidency, kana ũtongoi wa President Doctor William Ruto. Na kĩtumi nĩkĩo akasya kana nĩwatie amaoni, "I warned you in 2022. See where we are today." Na ĩndĩ nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya kana na ya katano nthĩnĩ wa The Daily Nation. Alright, na ĩla tũlike yu nthĩnĩ ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Standard, nĩ ala maũvoo Betty waũkethya namo. Betty vandũ va ngethya ambĩa na maũvoo asu ma maandamano. Na ĩndĩ kwĩ ĩyo nĩkũkũsĩiwe mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o mũno kauntinĩ ya Nyeri, Murang'a, na kũya kauntinĩ ya Embu. Na yu maandamano asu mũno methĩiwe makwata mwaki mũno kĩsionĩ kya Karatina kauntinĩ ya Nyeri. Na ĩndĩ maendee kana ala mekũandamana maendee na ũteta mayasya kana mauta me ĩũlũ, thooa wa mauta wĩ ĩũlũ, na ala manaendie kũneenany'a na silikalĩ, asu mo maimesĩ na manaendele vo nũndũ wa mavumo. Namo ta ene nthĩ ma kawaida, mew'a mauta mamavinyĩĩe, thooa wa mauta mavinyĩĩe, na no nginya maandamano maendee. Na yu Betty, kwĩ o mũndũ ũmwe nũtiwe nĩ thayũ kauntinĩ ya Embu. Kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu. Yes, na ĩndĩ yu nĩwĩsĩ ano mekũandamana meenda wĩse ĩthĩa mauta mũthemba wa petro nĩwatheea, thooa nĩwatheea nginya silingi 170, nayo diesel ĩtheea na nginya silingi 150. Kũu measya mo maĩsa ũngamya maandamano nĩ kenda maĩsa ũngamya maandamano mauta matatheete. Na ĩndĩ maũvoo asu. Na ĩndĩ 12 ĩthangũnĩ ya kelĩ nĩ ĩũlũ wa Johansen Oduor, nũmwĩsĩ ũno chief pathologist, ũũ wĩkaa ũthĩnzi mũno, yes. Na yu oyu nĩ lawyer, nĩ wakili, nĩwongelile kaũndũ kangĩ, kana ũmanyi. Ũmanyi mbeange. Na yu nĩ wakili, advocate of the High Court. Kwĩ ĩyo nĩwĩthĩiwe admitiwa into the bar nĩ kyathĩ kĩla kĩtongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome. Kwoou nũseo ũkesa ĩthĩa no tũendee na kwongela ũmanyi maũndũnĩ kĩvathũkanganyo. Na ĩndĩ Betty nĩnatiĩte ambĩa no twenda ũsomi wa kaindo kangĩ o tũendee. Law, I want to do law. Aya, sawa. Ĩndĩ twĩsonga na mbee ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Daily Nation. Wakili wa watu? Ĩ, ngatw'ĩka wakili. Nĩ serious? Sawa. Ehe. Maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya kelĩ makonanĩtw'e na kĩla kĩkwĩtwa Lies in Robbers, Gachagua fixing claim. Na ĩndĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, nake nĩ Rigathi Gachagua, nũkũleana na maũvoo ala maumĩtw'e ma oyu ĩũlũ wa mũndũũme ũmwe ũla ũkũkonanw'a na ũng'ei aitũmĩa syĩndũ nthũku kana mĩio ya kaũ, na nũng'ei wa ngalĩ nthĩnĩ wa cases ilĩ syĩ kĩvathũkany'o mwakanĩ wa 2013 na mwakanĩ wa 2015, vala ũkwetwa kwĩthĩwa ang'eie ngalĩ ilĩ, ĩmwe ya lato wa silingi 760,000 na ĩngĩ ya silingi ngili, kana lato wa silingi 600,000. Na yu kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu, mũnini wa president ũng'uthũlĩtwe kuma ũtongoinĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, mwana akailĩĩla kana it is him who fixed him. Gachagua yu. Asya kana Rigathi Gachagua nĩwe wamũfixie akwatwe na ũng'ei ũsu. Ayasya kana we nĩ mwana wa mũtũtia Nderitu Gachagua. Nderitu Gachagua. Nĩasya kana kĩtumi kyake kya kwenda ovwe nĩ kwĩthĩa enda kwĩthĩa aivithĩĩa siri ila wanengiwe nĩ ĩthe mũtũtia Nderitu. Na yu easya kana it is some sort of fixing yake kũtwaa nthĩnĩ. Ĩndĩ na Gachagua asya kana ĩvinda ĩla brother wake waminie kũtiwa nĩ thayũ, syana syake syonthe, yes, syana syake syonthe, even ila sisyaĩtwe nza wa mũtwaano wake, syonthe nĩsyaminie na kũkwata haki. Na yu mayasya, they do not know this person. And this is the state using this guy to have him now fixed somewhere as well. No mũtumĩa ũsu ethĩa nĩmanangĩa Gachagua ĩsyĩtwa. Yes, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ĩndĩ wĩsĩ ũtwĩwa na kwanza ona ndesĩkĩe nĩ family ĩsu ya Gachagua. Maimwĩsĩ. Na masya atĩ, ona keko ona ndaviana taitũ. He does not look like us. Ovetwe yelanĩ ya Manyani. Na ĩndĩ nĩ Kenya yitũ ĩthaa na maũndũ maingĩ. Twĩ vau ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Daily Nation tũikunĩkĩla maũvoo makonanĩtw'e na budget ya mwaka wa 2026, 2027, na vala yu koti ũla wendekethetw'e nthĩnĩ wa maũndũ amwe ũtonya kũka ũkethĩa wĩ na ũkũno mũnene na kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambata vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ ndiũlilikany'a syĩndũ imwe ila syongeletwe koti nĩ vamwe na thooa wa simũ ila sikwĩthĩa si locally assembled vaa nthĩ ya Kenya, ngũa sya mũtumba kana second hand clothes, o ũndũ ũmwe na maũndũ angĩ ngwona mongeletwe vaa. Asu nĩ vamwe na raw materials ila sitũmĩkaa kũseũvya ndawa, malĩu ma kũnenga ng'ombe, ve na sukali, kana koti ũla wongeletwe nthĩnĩ wa transportation ya kumya iw'a ila syĩthi ũseũvya sukali. Na kĩtuminĩ kĩu nĩvatonyeka ũsukali onaw'o ũkambata. Sector ĩngĩ ĩla ĩkwĩkwatw'a kwĩthĩa yĩna wambatu kana ĩkwongelwa koti nĩ maũndũ makonetye transport, na vala syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, kana ngalĩ ila itũmĩaa mũno mũno electric, stima, itonya kwĩthĩwa iyambata, na nĩ kumana na koti ũla wongeletwe nthĩnĩ wa proposed bill, finance bill, finance bill ya mwaka wa 2026, 2027. Ve na atongoi me kĩvathũkany'o kana mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩyumĩlile na kũtetea. Na yasya kana that budget is not sustainable. Nũndũ yu ilovi isu ikwĩthĩwa iyongelwa kana koti ũsu wongeletwe, mũndũ ũla ũkoka kũũmĩa nĩ mwene nthĩ ũkwati mũnini. Na yu Betty kwĩ o John Mbadi, twenenela mwanya na John Mbadi nĩwe minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ. Nĩwĩthĩwa aitũla mũtĩ mũno mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na ũndũ Kalonzo kwĩ wa kyumwa kanisanĩ ũmwe kauntinĩ ya Murang'a. Nũneethĩwa ayasya kana nĩmeũleana na finance bill pyũ nũndũ nĩyĩkĩte koti wa maũndũ ma itheka. Na yu ĩyo Mbadi achallenge Kalonzo amwĩa umĩlya clause ĩla yĩna 30 mũthĩa wa kana maũndũ ma itheka nĩmeuma koti. Kwoou Akenya nĩmaendee na ũleana na finance bill ĩsu. Nĩndilikana 2024 what happened? Maandamano maĩ manene mũno, mataaoneka. Ndĩsĩ kana Akenya nĩsaidia. Nĩsĩ Akenya ala mevo nĩmathatĩte mũno na measya kana kethĩa budget ĩsu nĩkũvikĩa na kũvĩtũkĩthw'a, yu maũndũ vala tũnaĩ yu oyu tũendee kũĩa tũyasya koti wĩ ĩũlũ, ngalama ya mĩkalĩle ĩ ĩũlũ, ũkwati wa nthĩ ya Kenya nũtambaĩkĩte kana wĩ vathũku, yu maũndũ maithi ũtw'ĩka kwanangĩka mbeange. Lakini tũnini kyo nĩmekũlya atĩ, w'o IEBC no nĩ andũ metu mesha tũfanifani tũ memes mitandaoni mekũlya, IEBC no ĩtũvingũe ata kuna kura oyu? Katiba ndĩtĩkĩlĩtye. Aya, na ĩndĩ finance bill nĩyo yĩthaa yĩka atĩ kwa we mũsyaĩĩsya, yĩkolany'a mbesa sya kũfinance ĩ budget ya 2026, 2027. Kwoou finance bill yethete vo mbesa sya kũũngamĩa ĩ budget syĩthaa vo. Kwoou 2024 nĩkwalikile crisis kidogo, lakini silikalĩ maendie ĩtina, yu kwatũlĩa, ve syĩndũ imwe syeekĩiwe, ita koti wa maũndũ ma mauta, ũno wa 16% no manoolile, na syĩndũ ingĩ ta levy ya road maintenance levy, Isu syesĩlwe mwango wa ĩtina, syalikwa. Ĩla finance bill yavĩtie. So, finance bill nĩyo ĩthaa yĩmantha mbesa. Actually, finance bill ĩthaa yĩmantha mbesa sya kũũngamĩa budget. Ĩthangũ ya kana ya The Standard nĩvo vona ala maũvoo manengetwe ũito. Uhuru warns government over rising cost of living and tribal politics. President ũsu mwenyewe Uhuru Kenyatta kwĩ ĩyo aineena na amemba ma kyama kya Jubilee kũya kauntinĩ ya Kiambu nĩũendee na kũkima silikalĩ. Nũkanisye silikalĩ mũno ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle ũndũ yĩ ĩũlũ, makoti maingĩ ala Akenya methĩĩtwe maitilwa. Akany'a silikalĩ ĩngĩ ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya siasa sya kĩmena na siasa sya kĩmbaĩ. Lilikana oyu tũũneena Hassan Omar, ũla nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, aendee na ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa ũneena ndeto ila inoonekie ta sitonya kũthothea kĩmena, anoonekie ta ũkwenda kũlikĩla mbaĩ ya kĩĩmanĩ na President ũla ũthyũmũĩa Uhuru Kenyatta na mũsyĩ woo. Uhuru nũkũtũla mũtĩ President Ruto direct nũndũ aisye atongoi amwe makwetye ũneena ndeto sya itonya kũthothea kĩmena na sya kũvũthya mbaĩ ingĩ na sya kwenda ĩla ĩtwawa kwa Kĩsũngũ profiling other communities, atongoi moo masyaĩĩsye. Kwoou yu President ũsu no Uhuru Kenyatta anaasya kana mũndũ ũyũ Sarai kana Hassan Omar Sarai, UDA SG, ananeenie kyathĩnĩ kĩnaĩ na President William Ruto. Mũndũ ũyũ Joho aineena naĩ ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo ananeenie kyathĩnĩ kĩnaĩ na President William Ruto. Kwoou President Ruto ndeũmakany'a atongoi asu makwetye ũneena ũndũ mendaa, ailyĩ nthĩ o vau. Kĩngĩ Uhuru ũwetie nĩ kĩla waweta kya kana nũlilikanilye ene nthĩ ma kĩĩmanĩ. Inyw'ĩ ndiamũkanisye, maema kwĩw'a vandũ venyu. Yu mwĩka atĩ, sawa tũmĩa ndeto ĩngĩ, lakini akaneka nawe kwa ũmũnthĩ. Nĩwĩsĩ Erastus, ĩyo nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ nĩtwonie maũvoo mena matonya kũthothea kĩmena kĩnene, kana matonya kũete ithokoo ũsakwanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027 kana next year. Nĩkwĩthĩwa amwe ma atongoi mayũkĩa, they are speaking in public saying, onetha President Doctor William Ruto ndakaanĩe kura nthĩnĩ wa ũsakwanĩ wa 2027, tũkamũmanthĩa tũmwongele. Angĩ mekũlya atĩ, have you seen a president run for only one term? Livoti ĩsu namyona vaa no ngũmĩsoma. Na angĩ makasya ĩ, ona ethĩwa pakethĩa vailye ata, they will do some fixing to ensure that he wins. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kyu kĩnakũlya, ona tũnakũlya atĩ na Karo. Ethĩwa nĩtũvikĩte vau va kwasya kana atongoi kwasya, we have plans to retain, tũkausũĩsya. Ve na vata wa kũthi 11 kũkũna kura. Ndineena ĩkũlyo ĩsu nĩnakũlya one of the political analyst. Ambĩa kana ve kĩndũ kĩtawa kũthoesya Akenya via. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa yu nĩmweetha na via. Ve kĩndũ kĩtawa voter apathy, wĩse ĩthĩa mwĩthi ũkũna kula, nũndũ already nĩmwataviw'e kana mũndũ fulani akasinda. So, etha nĩ kwa ngelekany'o, kana no nĩtũmĩe ngelekany'o, etha nĩ kũũ Ũkamba stronghold ya twasye Kalonzo Musyoka, nũtangasĩte aketha 11. Yu aatĩĩi make nĩmeew'a kana president ũla wĩvo ndesa uma. Wĩsĩ nĩmatonya ĩtha na, nĩmatonya ĩtha ũkũna kula. Ĩĩ, nũndũ yu nũndũ nĩmeew'a ĩ, nĩwathaa ngania nĩwasindi. Na nĩwĩsĩ narrative ĩsu nĩlikĩte matũnĩ ma mwene nthĩ nũndũ andũ makekwasya ĩ, ona mweka ata, President Doctor William Ruto nĩ two term. Na ndikwenda tũlikĩlaa maũndũ asu. Asu nĩ maũndũ ũkomana na Erastus nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wa kyumwa, saa 3 sya wĩoo. Ĩndĩ, vena makũlyo maingĩ mwene nthĩ ũendee na kwĩkũlya atĩ, vo vakethĩa na ũĩkĩĩku mwaũ ĩũlũ wa ũkũni wa kura kana ũsakũani mũnene wa 2027? Ethĩwa amwe katĩ wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya serikali nĩmeũneena wandanĩ makasya, ona ethĩwa kura sya President Doctor William Ruto ikeana, makamũmantha ĩngĩ nĩ kana kũmũsũĩsya na kũmũtonyethya kwĩthĩa president ũsakũaninĩ ũsu. Ũtanamba ũsonga mbee na ngewa ĩsu ya Uhuru, nũndũ nĩwaneena kĩu, kwĩ ĩyo Deputy President Kithure Kindiki aineenea kauntinĩ ya Kisii, nĩwĩthĩiwe atũla mũtĩ mũno atongoi asu, na nĩendaa kũtavya amwe ma atongoi asu. Ũmwe nĩ Deputy Governor wa kaunti ya Kakamega etawa Ayubu Savula, ũngĩ nĩ mũyumbe wa Hamisi etawa Charles Gimose, wa katĩ Kapseret, wa atongoi angĩ, Oscar Sudi, na ala angĩ, Wajir Women Rep. Na ũsu ethĩĩtwe aineena mũno ti ĩvinda ya mbee. Kwoou atongoi asu, yu vaa vaendee na kũkũlanw'a, yo IEBC ĩeteele kyaũ? Ĩeteele kyaũ? Nũndũ yu ta Savula, ũũ ngũtavya DG wa Kakamega, nũnaneenie Sanzu. Asya kana IEBC yĩvawa nĩ serikali. Na mũnene wa IEBC nĩ President Doctor William Ruto. Anaisye budget, mũnene wa budget nĩ Ruto, president. Na president nĩwe, kana budget ĩla president nĩwe mũnene wayo, nĩwe ũvĩtũkĩthasya, nĩwe yĩvaa ma commissioner na kana IEBC in short. Kũu akũlya ĩ, kwanza ananenie nawe mũno, asya ĩ, "You are mad if you think he can lose the election." Yani wĩna mũndũ mũthũku, etha wĩona ta kavalũka nake nĩwe ũngamĩe. Nĩwe atũmĩa ndeto ya atĩ, nũndũ President Doctor William Ruto nĩwe ũngamĩte a maũndũ ma ũsakwani, kana nzama ĩla ĩkũtwaĩĩsya ũsakwani, atonya kũmĩĩva na isyoka aivalũka. Ũsu nĩ ũkũlya, no kũkũlya. Kũu twĩkwate kana IEBC, NCIC, EACC, nĩwĩsĩ EACC nĩyo mwĩthaa, EACC, apart from kwĩtha ĩ ũlũsani, nĩ ya mĩtuo. Yu mĩtuo ta ĩno ya atongoi ta ano, nĩtwenda kana andũ nĩmaendee na ũkũlya wĩsa ĩthĩa nĩmosawa matambya. Yes. Na ĩndĩ tũsyoke ngewa ĩla ĩnengetwe ũito ĩthangũnĩ ya, kana ũthyũnĩ wa ĩthangũ ya The Daily Nation, ĩneenete ĩũlũ wa ũneeni wa President ũthyũmũĩa Uhuru Kenyatta, aiweta kana ala meũmũtũla mũtĩ, kana ala meũtũla mũtĩ athyũmũĩe wĩa, meeka ũu nũndũ wa kũaany'a ene nthĩ, na kĩtuminĩ kĩu nĩvatonya kwĩthĩa yu nĩ ta tĩkũthothea kĩmena katĩ wa atongoi. Na ĩndĩ aineena anakũlya ĩ, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩu kya mũthenyanĩ wa ĩyoo kũya kauntinĩ ya Kiambu, "When you start blaming people and try to divide them, how does that help this country move forward? The issues affecting Kenyans have no tribe, race or region." Na aineena asyokie asya kana ũtongoi ũũ wa President Doctor William Ruto ndwĩthĩĩtwe ũikwatĩlĩĩla kana ũikunĩkĩla mathĩna ala mwene nthĩ ũkũete mbee, kana syĩndũ ila syĩtuma mwene nthĩ akaya, ngalama ya mĩkalĩle, kwambata kwa mathooa ma mauta na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩndĩ masyaĩtye mũno ĩ, ũsakwani ũla ũkĩte na kũtũlana mũtĩ, blame games sya vaa na vaa. Na iekũlya atĩ, ĩla mũũtũlana mũtĩ, vatilwe kũka vamwe na ninyi mwĩ ũtongoinĩ, nĩ kana nthĩ vamwe na mwĩ mantha ũsũngĩo, mwĩtetheesya nthĩ ĩno ya Kenya ata? Alright. Betty, nĩtwetela twĩw'e ĩ. Atongoi ma Kenya Kwanza na akw'a nĩnĩsĩ nĩmeũsũngĩa. Twavika wa kyumwa, kwanza ĩ content yekũmbĩketha yĩ mbingĩ. Ĩ fire. Nĩ kuma yu ũmũnthĩ kũsongu, siasa ila syũkũnwa Kenya syĩtha syĩ mbingĩ, na yu mũsyaĩĩsya tũkoka vu na atongoi ũsethĩa nĩtwasisya, twakunĩkĩla. Tũsonge na mbee ĩthangũnĩ ya katano, maũvoo meũkonya ũteti. Western leaders demand DP slot in 2027 plan. Na ĩndĩ atongoi ma kũya ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua matongoew'e nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetang'ula vamwe na minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma makundi cooperatives ũla nĩ Wycliffe Obeta Oparanya, katĩ wa atongoi angĩ nĩmakomanie kũya Naivasha kauntinĩ ya Nakuru, na yu nĩmawetie kana mo meenda mwanya ũsu wĩ na Kindiki wa deputy president. Lilikana, atongoi aa ma Western methĩiwe makwatĩanĩa na anyanya moo ma Nyanza, ala namo methĩĩtwe mayasya mũno, kyama kya ODM methĩĩtwe mayasya meenda mwanya ũsu, nake Kindiki ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, nake nĩwĩkinyĩie, asya bado, mambo yangu ni two term, Mister Fireman, na President William Ruto. Kwoou nĩtwetela twone yo ngewa ĩno ya DP slot ĩsaumya mũthya ata. Tũtanamba ũvika vau, ve na amwe nĩ maũvoo amwe katĩ wa ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, na ĩndĩ nĩ kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ kya nũũ ũla ũtomeete kũkwatĩlĩĩla mwanya wa mũnini wa president ũsakwaninĩ mũnene wa 2027. Na lilikana kana ODM methĩĩtwe mayasya makethĩwa na negotiations, o na yu nĩmaneenie ĩngĩ masya they want a 50-50 agreement, kana maneene na UDA, ODM na UDA. Ĩndĩ nao Gladys Wanga, ũla nĩ governor wa county ya Homa Bay, na nĩwe mwene kĩvĩla wa, na nĩwe mwene kĩvĩla wa ODM, we aisye mwene we eenda kũũngama ĩngĩ mwanyanĩ ũsu. Yes. Mũndũ ũla ũngĩ nake ũtonya yu mũtongoi wa ĩ kyama kya ODM nake nĩ Oburu Oginga, nake o nake akasya kana akatetea mwanya wake wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Siaya. Yes. Now, there are questions here. Who will ODM send as a representative in the 2027 election? Ĩndĩ yu ala manonekaa ita matonya kwĩthĩa me mwanyanĩ ũsu. Ũmwe nĩ Wanga. Ũmwe nĩ Wanga, nĩwaisye kana etetea kĩvĩla kya ũgavana. Ũngĩ nake nĩ Senator Oburu, nake aisye o nake etetea mwanya wake. Siasanĩ yu, kwĩthaa na syĩndũ sya masinga. Ĩndĩ ala atongoi asu meũneena, na wĩtha maineena, ũyĩthĩa ti kyo meũmaanisha. Nĩ the other way round, eh? So, matonyetha mayenda, yani, mambe kũtulia kidogo. Lakini nĩ twathengee next year, no kwambĩĩa mweinĩ wa kana wa katano vandũ vau, maũndũ mekaa ũvĩndũka. Oburu ũyũ kwĩya wasyo, twĩona enda power. Yu Uhuru ũyũ. Tunataka power. Na wĩw'a asya, kĩndũ kaingĩ. Na ndũkole kana o twineenea vau ona kau ve na mbaithya na mũtongoi kumbĩla kĩvĩlanĩ kĩnene. Mo ene matindĩe mayasya, we will have negotiations of 50-50 or nothing. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya mũonza, na ĩndĩ twĩ ĩthangũnĩ ũsu ya mũonza tũkakunĩkĩla maũvoo angĩ makonanĩtw'e na ũneenany'a ũla ũtwaĩw'a vau kana ũtwaĩw'a vau mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩũlũ wa maandamano ala maendee kũtwaĩw'a ma kũkitana na mathooa ma mauta kwambata. Na ĩndĩ vonekie ve na mwandĩko wa sekta syĩ kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũkui. Amwe ma atongoi sektanĩ isu mayasya kana mainaakũnĩwa kwa ũsumbĩ nĩ ũneenany'a ũla ũnatwaiw'e, na kĩtuminĩ kĩu mayũkwata mbau kũũngamw'a kwa mũkomo ũsu. Kwoou nĩmekwĩthĩa maisyoka lelũnĩ. O na ĩvo ve amwe katĩ wa ala manatwaisye ũneenany'a makwasya atĩ, "We were satisfied and we are looking forward to seeing what we said being implemented." Okay. Na yu kĩtuminĩ kĩu, yu aa me ngalĩko ĩno ĩngĩ ala mekwasya kana mainaakũnĩwa, na ala matanakũnĩwa nĩ vamwe na atwai ma tũmota, ngalĩ mũthemba wa ila syĩndũ ila, kana mĩtokaa ĩla ĩtũmĩaa stima, atwai ma taxi na private transport, ta cargo na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na ĩsĩ kana they were not involved in the talks. And therefore they do not agree what the government agreed with the other stakeholders in the transport sector. Twende na nini ya ĩthangũnĩ ya nyanya nĩ ĩũlũ wa maũvoo meũkonia ũsesei wa President William Ruto, how Maiyo lost control of Ruto security detail. Ũyũ etawa Noah Maiyo, nĩwe wĩthĩĩtwe e commandant wa Presidential Escort Unit, kĩtengo kĩla kĩthaa kĩũngamĩe ũsesei wa President. Na yu nũnethĩwa avetangwa mwanyanĩ ũsu na vekĩwa William Sawe, na ĩndĩ nĩ ĩtina wa kĩsanga kĩla kĩnakĩtĩkie kũya kĩsionĩ kya Ganze, kauntinĩ ya Kilifi, kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kwa mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma amũika, ũla nĩ Fikirini Jacobs. President Ruto aineena, ve mwanake ũnaumĩlile oka amũkwata, na ĩndĩ anakuĩte Mbivilia yenda ũtethyo. Na yu nĩsĩ ti kĩsanga kya mbee, Betty, kĩsanga nĩsĩ vo kauntinĩ ya Nairobi, kyaĩ o vo kauntinĩ ya Mombasa, Wajir, Migori, na yu nĩtwonie Kilifi. Na ĩndĩ yu ũsesei wa president mũnene wa ũla ũngamie nũnavĩndũaniw'e kwĩanana na ũla ũngamie maofisa ma polisi Douglas Kanja, IG, Inspector General of Police, kana anaisye ũkunĩkĩli nũkwĩkwa kũthiana ĩũlũ wa kĩsanga kĩu, na ala onthe meũkwatĩkana na mavĩtyo nĩmethĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmeo. Na yu Betty kwĩ ĩyo, Rigathi Gachagua auma UK, nũsyokelisye, twĩsĩ ũmwona ayumya press, twĩnamanya isyoka, ndanatangaza kana nũkũsyoka, twĩsĩ asyokangie ata. Yu asyoka kwĩ ĩyo. Nĩsĩ wendaa ĩvithĩte. Nũseng'isye andũ aingĩ kwĩ ĩyo, ateti nĩ president. Mũno, mũno. Asya enda methĩane 11 e mũima 2027. Na atũla mũtĩ mũno Kipchumba Murkomen na Kanja. Maũvoo asu me va? Yes, nũndũ wa kũ expose president. Asya ũsesei wa president nĩ wa vata mũno, na nĩ matter of national security. Na yu president kĩndũ kĩmũkĩtĩkĩa, nthĩ ya Kenya ĩthaa yalika thĩnanĩ mũno. Kwoou Gachagua nĩwĩthĩwa atetea president mũno. Na yu, Betty, ve kĩndũ kĩendee na ũneenwa nĩ andũ o kũu mĩtandaonĩ kya kana kĩndũ kĩtwa stage managed. Ve na visa nĩsyonie, na Akenya nĩ, they are sharp people. Makosa, makosa, makakũna visa. Nĩwonekete vandũ vangĩ na president, wona kũtũ, it is the similar. Nĩ kũvyanene. Mayo. Ũthyũ. Akenya, they are DCIs. Okay, nenda kũkũlya atĩ, Erastus, ũsesi ũla wĩthĩawa ũnengetwe the president, wĩthĩawa wĩ wa, wĩthĩawa wĩ wa. Ũsesi ta ũsu. Exactly. Kenya. How do you tell me a man rose from somewhere, ran straight to the president, atekwatwa before avike vau? Anyway, asu no makũlyo andũ. Maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya 10, ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, na maneeneete mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, aitũla mũtĩ mũno Inspector mũnene wa polisi Douglas Kanja, na ũndũ ũmwe na minister mũvĩanĩ wa ũsesei nake nĩ Kipchumba Murkomen. Ekũlya, are Kenyans safe? How can Mister Murkomen guarantee the safety of ordinary Kenyans if he cannot guarantee the security of his appointing authority? The man who gave him the job is not safe. Aya. Na akasyoka akasya atĩ, President Ruto is staring at a disaster and this country cannot have Mr. Murkomen as Interior Cabinet Secretary ahead of the general elections in 2027. Instead of thinking how the president should be guarded, instead of guarding our borders, he is sponsoring goons in Mount Kenya. Na yu asya atĩ, Minister ũsu mũvĩanĩ wa ũsesei Kipchumba Murkomen aĩlĩte kũtia wĩa kwa mĩtũkĩ, o ũndũ ũmwe na inspector mũnene wa maovisa ma volisi nake nĩ Douglas Kanja. Na yu ena wasiwasi mũnene. Nĩ Director Kasanga, ndiatwĩ na ndatĩka ĩmwe tũmine. Nenda tũminũkĩlĩlye kwa mĩtũkĩ, kana nĩkũtavya mũsyaĩĩsya maũvoo ala angĩ nĩ kenda esomee. Kũya Ol Kalou kwĩna ũsakũani mũnini ũkĩte matukũ 16 mwei wa mũonza, na yu syama no siendee na kwĩtha syĩ cleared, kwĩ ĩoo kwĩ candidates atano methĩiwe mavĩtũkĩthw'a kwĩtha matonya kũkitĩa mwanya ũsu. Na ĩndĩ maũvoo angĩ nĩ kana Musalia Mudavadi lilikana aĩ mũtongoi wa kyama kyetawa ANC, Amani National Congress, na ĩndĩ kyavunziwe na kyalekana na UDA. Kwĩ andũ maendie kotinĩ, koti wavĩtũkĩthya wasya kana kĩu kĩekiwe kĩtaatĩĩe mĩao, na yu Mudavadi nake nĩwaendie kotinĩ kũleana na ũtwi wa koti wa ĩũlũ. Yu aendie appeal, aka appeal kũtũnga ĩkoani iko, nĩ kana wĩse ĩthĩa ngwatanĩo ya kyama kya ANC kũmelwa nĩ UDA, UDA. Ũsethĩa nĩkyavĩtũkĩthw'a. Na ĩndĩ maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya 10, ĩsomee NCIC, NCIC nĩ National Cohesion and Integration Commission, mũvĩa ũla wĩkĩthasya maũndũ ma ũũmwe, nũkanisye ateti ĩũlũ wa kũneena ndeto ta ila syũneenwa nĩ akina Hassan Omar na atongoi angĩ itonya kũthotheea kĩmena. Kũisomee maũvoo asu ĩthangũnĩ ya 10 ya The Standard. Eka ngũnengelelye katuni ka mũthenya ũmũnthĩ konanĩtye ngalĩ ĩmwe yusũĩte atongoi aingĩ vaa nthĩ ya Kenya, ĩ ngalĩ yandĩkĩtwe IEBC. Ndeleva ũla ũtwaĩte ĩ ngalĩ aĩtye it won't happen. Ĩndĩ namo atongoi ala malikĩte ĩ ngalĩnĩ nĩmekwonany'a amwe katĩ wa atongoi ala tũmesĩ ta ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Wajir, seneta wa kaunti ya Siaya, kana mũtongoi wa kyama kya ODM oyu, maĩtye, "We will pickpocket votes." Ekala vau. Tutaiba. Page 19 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation, nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũtambany'a naitũ mawoni maingĩ. Yes. Osa mathangũ aa wĩsomie, nyie nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua, tinda nesa. Na ĩndĩ Betty, vaa ve mũndũ ũkwĩtwa, etawa Mwindi Mutiso. Easya, wona Uhuru aineena, mũmanye ti kũseo. Ũsu aendee na kũtũatĩĩa nake ka digital ka Ũkamba Makutano. Easya e nthĩnĩ vyũ, nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ katĩ wa angĩ ala maendee na ũtũsyaĩĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũu nĩvo tũvika mũthya wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩĩ kwa oyu, tiwa nesa na twĩũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe. Ũya Mũtongoi FM, kĩkosi kĩima kya Salũkya, kĩtongoew'e nĩ Jeremiah Mutua, ĩthe ya Mũmbe kana Kizito. Victor. Na ĩndĩ ve mwaitũ wĩthaa vau, etawa mwaitũ Grace. Nĩ kamwaitũ kakũũ. Na ĩthe ya Mũmbe. Ĩĩ, na ĩthe ya Mũmbe, tiwe Victor. Kamwaitũ etawa mwaitũ Grace, nĩ kakũũ ĩndĩ kathaũka ũthaũka. Kwoou tũtie na kĩkosi kĩu. Amina ambaa akoma nĩmwĩthĩaa akomete kĩvĩlanĩ. Ambe ochoma yu. Tiwa nesa, tinda nesa.